Sesungguhnya bahagia itulah nikmat yang hakiki. Ndak tambah terus Tuhan senang nyawa, gembira nyawa, kada berkurang siang dan malam. Kenapa? Karena nyawa memandang ini nikmat. Lalu rasa tadi dari pandangan ini nikmat melahirkan rasa itu timbul seperti mengucuk gulaan manis, nyaman benar dikucuk, nyaman benar. Bingung orang sekampungan, tangannya kutung, batisnya kutung, tapi alhamdulillah terus. Ini orang gila hanya resako aja, ya kan? Kada ada masuk akal unda, tangan kutung jar, batis kutung, tapi alhamdulillah kada masuk logika unda. Memang logika nyawa memakai logika iblis, lalu nyawa menganggap kurang, lalu nyawa menganggap sakit itu bala. Lalu kada ketemu dengan inya nang kayak ini, nyawa menganggap bala, inya menganggap nikmat, kayak apa berdapatnya? Kada mau. Bulik dari toko kasing payuan, makasih ya Allah, hidup masih di dalam lautan nikmat. Bulik kawa, syukur juga daripada kada sing bulikan. Naik ke rumah pinan dua jalan rumah, berumah ada, diketok lawang bini membukai, nah masuk ke dalam rumah bini menyiapkan kopi, nasi sudah masak iwak di sana, ujar bini berucap pulang, suapikah yang pulang? Datang di mana nikmat kedada? Datang di mana anugerah kededa? Tuntong makan lagikah yang sini ulun membuat dia kan? Nah, ayo datang di mana nikmat kededa? Lantaran dibunguli dan dibohongi oleh iblis, bulik ke rumah kencang hati, hari ini unda kada mendapat nikmat. Kancang bulik ke rumah, rasa itu dari pandangan menganggap kededa hari ini dapat nikmat, lalu rasa tadi kayak mengucuk ampadu nang pahit. Nah pahit sini, inya dari pandangan melahirkan perasaan. Makan iwak ayam kededa rasanya, kenapa? Karena nikmat itu kada ada laginya. Malah lagi bini menyangakan kepala sapat di hampasnya. Ini aja kabungol makanan kepala sapat jernang bini, pian juga kada menukarakan, pian nukarakan kepala sapat tejahan. Kesalahan seorang nih nukarakan kepala sapat aja disanga oleh bini, ia kada sadar bini pulang nang disalahakan. Padahal bini ini parut lapar sudah menghadangi laki beimbai makan, imbah datang arah dimamainya oleh laki, kepala sapat aja kabungol aja. Lihat urang nang lagi napa kada sadar. Apabila lah sudah mulai hati kita merasa kededa nikmat satu, atau sudah mulai hati kita memandang kurang nikmat, kurang atau kededa lagi, itulah ciri-ciri orang sudah kena jampi-jampi dunia. Cirinya, gejalanya dirasa dalam pandangan bahwa nikmat berkurang,
atau nikmat tuh kadada lagi. Nah, nang menambahinya nih, ya kasihan buhan tuan guru, maka mucil benar ditambahi sampai tuan gurunya gilaan juga, mikirakan nang kena jampi-jampi ini nih, pusang aja terus, sakit hati aja, muntung marahnya orang kena jampi-jampi. Padahkannya Tuhan kada adil, padahkannya Tuhan kada memperhatikannya, padahkannya Tuhan kada sayang lawan inya. Macam-macam dah pandiran orang kena sihir. Dunia lebih hebat sihirnya dari Harut dan Marut. Apa yang dimasukkannya? Dunia menyuruh kita kada bersyukur. Ciri gejala yang sudah masuk ke hati kita dunia, cirinya apa? Kadada lagi menganggap nikmat itu bertambah, kadada. Nang ada di hati kita berkurang atau hilang sama sekali. Ini orang buta huruf, buta hati lalu. Mudahan Allah jagakan. Mudahan Allah jagakan hati kita dari kena jampi-jampi dunia. Rasulullah batis bangkak. Dalam kebangkakannya beliau masih memandang nikmat. Beliau ditanya, wahai Rasulullah, pian dijamin masuk surga, kenapa tetap beribadat? Ujar guru, jawaban Rasulullah, aku hendak menyukuri nikmat bangkak. Bangkak disyukuri, kita nikmat saja kada disyukuri, apalagi bangkak. Hah? Kenapa? Bisi duit sudah 750 triliun. Lagi kah? Rasa kurang dalam hati, kayak apa nak bersyukur? Minang mahalangi syukur, rasa kurang aja lagi. Bingung juga kita, kada harus bingung. Dunia datang memang begitu visi misinya, bukan kepuasan yang dibarinya, tapi rasa kurang. Hati-hati. Lawan bila dunia datang, inya itu memberikan kita rasa kurang sampai kita indah terpisah. Dua itu yang luar biasa jahatnya dunia. Datang kehidupan kita dunia, satu rasa kurang aja ya sasah terus. Coba mundih pele makan tulah sasah terus mintuna, unjainya sasah, unjainya sasah, kada bebungulan lah. Coba kirakan dalam-dalam, unjainya sasah, unjainya sasah, kada bebungulan lah. Setelah dapat pulang, dapat kada hendak lagi terpisah. Itu jahatnya dunia menanamkan akhlak di hati kita. Nih. Nah, oleh sebab itu supaya kita kada kena bahaya dunia ini, yaitu menyasah, lawan kada hendak terpisah bahaya dunia nih. Apa anu jimatnya? Di hati. Apa di hati? Pandangan. Apa pandangan? Ya Allah, ini sudah cukup malah labihan. Terjagalah kita dari sihirnya dunia. Patuh rumah benyala pajah. Lihat, dahulu karena mengerunum pajah, memang pajah ada belampu. Rumah nih kada sing lampuan beranai aja. Pas datang lampu, nih hebatnya dunia datang. Apakah ini memberikan kepuasan dan rasa syukur? Lihat bukti dan hasil. Dapat sebulan, 2 bulan, 3 bulan. Apa nang tumbuh di hati kita? Kada hakun terpisah. Bukan syukur, bukan puas. Ini hebatnya dunia menyihir kita. Buktinya,
beng pajah bungol mana PLN nih. Artinya tanda kada hakon terpisah kan ucapannya kayak itu. Bungolnya PLN nih. Unda asik menyuap. Pajah lampu bungol. Padahal lah sepajah-pajahnya lampu antara tangan lawan muntung ini kada mau selisih. Ya kalah. Tapi orang sudah kena sihir, kena jampi-jampi maranyau. Pandir kada baatur, bungulnya PLN. Sudah menyala PLN, lambat mengetek pulang lawan lampu nih anak, nda timpes nyawa nih ya. Lambat benar menyalai lampu. Dulu kada berubah kada apa? Tenang, memang kada kawan nukar lampu. Masuk lampu. Satu, kada hendak terpisah. Dua, asa kurup aja. Nak nukar nang tabagus pulang. Ada model hanyar lampu pulang, hendak pulang nukar. Ada nang hanyar. Padahal asal benyala aja lampu, ya sudah. Bakameh di kloset tuh kada bahangkop datu lawan buyut nih. Nyada kloset tuh lampu pajah pas nang ini hendak bakameh puraca dalam situ. Dalam kloset tah kadap cuman nangaran puraca tahu nang datang nih pedatuan. Kada wani juanya mahantop termasuk puraca nang menuntut ilmu juga tuh. Nah amun ada lampu sudah ya kawa beli lihat mana puraca mana kada. Apalagi nanti cari apa? Hah? Apalagi? Tapi memang dunia tuh menanamkan di hati kita kada merasa cukup dengan yang ada. Itu pang dunia. Kada di hati kita nih tumbuh cukup aja Tuhan ay. Ada hendak memberi nih Tuhan, adang Tuhan. Kalau kawat Tuhan ay piannya maatarakan kalain. Kedusah hoda ulun cukup aja sudah. Kada aja Tuhan, unda hargai nyawa. Nah, unda tambahi nyawa jikin membagi ke lain. Jangan Tuhan ay, ulun ini kada pingatan. Karena timbul tesempol pian jatarakan ke sana. Kenapa mampu seperti itu? Karena kada hilang rasa cukup. Mudahan paham. Jelas paham, lalu nyaman. Artinya nang kita amalakan satu, makasih ya Allah cukup aja sudah. Cukup aja. Kurang apa lagi? Rumah benyala, tilam beulas tilam, kamar kada sasak, di kamar segan guring, dan di ruang makan segan makan. Orang bahari bang, di situ guring, di situ makan. Ayo, rumah halus kesian 4x4. Jadi lengkap gawian di situ, mulai makan, guring, beulah anak, di situ aja. Tapi hatinya berkata cukup Tuhan cukup aja. Tapi apa yang terjadi saat dunia datang dalam hidup kita? Bukan rasa cukup yang diberinya, tapi rasa ada cukup. Hati-hati dengan sihir dan jampi-jampi dunia. Ayatnya sama, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ayatnya sama. Nah mari kita coba mengamalkan tunggal gamatan. Mudahan ya Allah beri kami rasa itu untuk selama-lamanya, agar kami benar-benar jadi hamba-Mu yang melaksanakan tugas dan kewajiban. Amin amin. Nyenang tekena tuntutan lawan fakta. Ayo ikam
makan duit deda ngalih bocap cukup. Ayo urang makanan na pulang seorang ada ngalih bocah cukup harus cukup aja Tuhan. Cukup apa aja Tuhan? Ulun sehat alhamdulillah juga kau menahani lapar. Umpama aja Tuhan imbah lapar nyawa garing kada apa-apa cukup aja. Kada apa-apa Tuhan umapian mikirakan ulun na mikirakan pian. Dah bahasa Banjarnya tak akhlak budi pekerti. Ini yang bikin tenang, ini yang bikin bahagia. Ini pula yang melahirkan akhlak pemurah. Orang cukup diberikan duit betuyok lagi akannya lagi cukup aja Tuhan nejinya bapak juga sampai waninya membuka berangkas trak bukanya ambil nyawa terserah nyawa. Yo ambil nyawa terserah nyawa. Kegampangan lemari dibuka napian ambil aja hendak berapa ambil serah seberetaan enggak nang ada nih cukup aja sudah. Kita menjarang gumbile datang tamu hakon menghadapi tamu ke dapur ke dapur karena bila ke dapur betakun kawan apa dimasak maka bilanya betakun kawan ini paling kada jujur menjarang gumbile busiah kawan ini pula maka belangnya pas jua bila tahu kawan menjarang gumbile ditungguinya sinang kawan nih bebelang juga pulang boyang nih pulang justru karena keadaan kawan nih boyang becire mun unda bahabar inya menunggui misalnya nih lelo berdiam main sadar setengah jam lebih sudah nama hadapi tamu banyu nih bakaring api di kan menyala gumbili kada lagi berteman banyak lawan panciwara sampai kawan nenang memberitahu bohangit inya. Apa jawaban orang neneh? Orang sabalah kalau ada nang dibakar jaka kadapur sekumat hatan menjarang gumbili tadi kada makan gumbiligin cukup aja sudah rezeki cukup aja sudah ada apa juga kada makan gumbili nih kawan makan gumbili makasih ya Allah ada kawan hantang yakin bilanya ada tulisannya dapat bila inya kada ada tulisannya di ngangaakan kemuntung iya toh kada mau menaguknya tulisannya dada kalau pina guru tulisan inya beretaannya habis murun kada mahantop han cukup aja kenapa jadi pusang rezeki orang makanan tak milik ya makan inya makan seorang makan separuh nah, berarti ada juga nikmatnya makan gumbili walau separuh daripada hangit seorang kada makan kawan jelas kada sudahnya sengaja kada mereka kawan juga ikam ada Allah kisah bahari sudah nang saking ya Allah rasa kurang aja rezeki jadi hendak seorang aja nama hantup engken umanya ya itu Allah kisah ke pasar berjalan aja harus sampai becak keluar duit pulang bapak aja namanya tukarakan aku sagu nang murah sagunya lawan gula abang nang murah juga kalau kau minta aja itulah segan nang apa aja nang bini ulahakan aku lempeng sagu syuting aja pungol nih nang bini nih syuting segan sidin aja nih intolah nah pahadangan bini ke pasar nukar sagu lawan gula intolah inya begundul nya kada mau
potong rambut tuh mau dicapat tumbuh duit pulang, jadi supaya lawas begundul kada madahkan nang buhan begundul nih engken kada. Ini maksudnya ini kisahnya ini nah ya kan, begundul jadi pikiran sidin kan nyata lambat tumbuh ya lah, mencari pulang nang tukang gundulnya tuh nang model ya Allah karena tapi landap murah dikit hakon aja nih bekuta-kutal beluka-luka kawa ditawar bungolnya lah tuntung begundul masak lempeng sagu duduk di pak ruang tamu babaya hendak menyuap datang kawan langsung lempeng sagu tuh kupakan sidin ke kepala andak sidin kopiah saking indahnya berbagi lawan kawan blek apa kabar gitu ulun lawas kada dapat pian keganangan pian iya kah menyandang nih lempeng sagu panas kepala luka bakas kakarik nang ada landap bayangakan derita nih dia kah di sini sang umuhani rakai itu bang nah sampai Tuhan memberitahu lilih gulanya lilih nah lilih betukup di kopiah jadi jenang kawan apa itu langsung indah tuh bang bebari lawan kawan bisul pecah bungolnya tuh boleh kawan memacol ke kopiah maandak seorang begundul balum mandi bayangakan kam lempeng sagu tuh nah jaka beberubui mentega manis gua beberubui rambut bayangakan iya itu makan juga bungol tuh bungol lawan tambuk-tambuknya yaitu jangan kayak itu jangan itu nyata gara-gara dibunguli iblis andak di hadapan sini nyawa makan kita bagi dua nah itu kan sudah engken juga bagi dua lah aja maka berdulu ambil orang tamu berdulu ya Allah iya temakanan nah ini lempeng sagu bininda nyar masak dah harapan inya jangan tamu jangan orang lain bininya jangan ada di pikirannya syuting jalah manyalah ulun bang nyawa memasakakan tuh kena pahala di akhirat aja saking engkennya bungol bin tambok mudahan dengan berkata cukup ya Allah cukup wani kita menolongi orang wani membantu orang wani merasakan kebahagiaan orang kebahagiaan kita wani kita kenapa cukup bisa kadada rasa kurang melahirkan tomak dan serakah dan dunia memang datang membawa kepada kita sebuah rencana yaitu memasukkan rasa kurang agar kita menyasah harus lawan inya kadaba ampihan sampai muntung dikajal lawan tanah. Allah memberikan ilmu-ilmu rasa syukur kepada orang-orang yang telah mengenal Allah, meminandui Allah sampai inya menilai benar lawan Allah. Kadada lagi penilaian yang salah. Iblis mengajak kita menilai Allah dengan penilaian yang salah. Orang arif billah
kada akan lagi kawa dibunguli iblis. Inya tetap menilai Allah dengan penilaian yang benar. Allah baikan, Allah kasih rezeki cukup, Allah kasih nikmat labihan. Itulah Allah nang ku kenal. Terus garing Allah kasih nikmat. Di mana nikmatnya? Satu, untung dua kepala daripada parut batis nang lainnya. Nang kedua, selain dari kepala aja, batis kada, tangan kada, Allah mengganti garingku ini dengan diampuni segala dosa-dosaku. Makasih ya Allah. Aku beristighfar, belum tentu Tuhan mampuni. Aku diberi garing, aku terima, pasti dosaku diampuni. Rasa nyaman di liur tarik Tuhan, dahanu guring nang aturan normal ditarik Tuhan, kayak itu pengurang garing. Terakhir nang ditarik Tuhan dosa. Lalu masa garing berakhir, dibulikakan Tuhan liur masam jadi manis. Tuh, mata nang asal kata kekaruan guring diberi Tuhan guring normal. Pas dosa jadi kir malaikat nipang Tuhan bulikakan juara. Aku maha pemurah, dosa nang sudah ku ambil maka aku kada akan membulikakan lagi. Lalu ujar guru mu'alim syukur, ditawaklah dosa itu ke laut yang jadi buaya di sini. Jadi mudah-mudahan nina anu syukur terus, rasa cukup terus. Apalagi bulan Maulid tikam ngada betah kelaparan. Mun di Kalimantan sini ja ada orang bermaulid cucu aja beparak. Paraki. Duduk. Model mawali aja duduk nah. Pasti orang besaruan surungnya orang makanan. Ayo ja. Ada betah kelaparan. Umpama kada makan juga cukup ya Allah. Masya Allah. Allah mau cari orang seperti ini di zaman ini. Allah mau cari hamba yang seperti ini di zaman ini agar dia orang yang dipandang Allah di muka bumi. Kalau ada orang seperti ini, dan mudahan itu orang Banjar Bertaan, Kalimantan Selatan, sesuai dengan namanya Kalsel, kalian selamat. Mudahan kita mampu, Allah senang, Allah ridha. Asal Allah ridha, Allah senang. Keridhaan Allah apa? Kita harus berkata cukup Tuhan. Mudahan Alhamdulillahilladzi awda'a lataifa asrarihi fi qulubil arifin. Puji-pujian itu hanya milik Allah. Kita kada ada hak untuk dipuji. Dan Allah itu selalu dipuji, kada pantas dinilai jelek dan dinilai salah. Apalagi sampai dengan beraninya berkata Allah kada adil, Allah kada memperhatikan. Yang sebenar-benarnya alhamdulillah. Iblis datang membawa informasi agar kita kada lagi ma'amalakan alhamdulillah. Lalu terucap kata Allah kada adil, Allah kada perhatian, Allah kada sayang. Bunyinya orang menuntut ilmu diperhatikan, sekalinya malah miskin, malah kada berduit, dustai Tuhan sako. Wah, itu berita iblis yang ditaguk. Jadi bubuhan nang bedagang di Banjar nih, bedagang aja, buka toko bulik sore. Bila bini betakon kayak apa? Alhamdulillah. Kenapa membaca alhamdulillah? Pandangan. Kenapa jadi pandangan? Kemana? Nikmat Tuhan banyak aja. Kawa bulik. Coba kenapa kau bulik? Kujuk. Keringat rumah. Anak bulik kakalayan. Takahalabio. Ayo, baik kan? Kayak apa berjualan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi jernang bini nyamannya bisi laki bepender alhamdulillah. Didangar tuh nyaman. Entah kena nang. Mau kenalnya bungol banar tampuh pangsak perangan tempunau
gaduhan tuyul seorang sebelah tuh orang tuh manyai sudah kau dah aku menawar sekalinya berpindah ke sebelah pungol jadi jenang bini sabar ikamnya mana yang menyuruh sabar aku seharian di pasar menyandang segala derita nyaman lah bini mendengar kayak ini ada nyaman lagi ada nyaman muntung bore pada iwak sapat tuh kan bilanya mencungol tuh kalah iwak sapat nyalah jadi jerang bini sudah hai duit di lemari ada aja itu duit aku maksudku tuh bertambah cukup aja kalau cukup baik namun cukup sudah hai kenapa gerang jadi tumbur ikam nih dasar kedeba utak bini pulang mamai ya sian bini ya Allah kada nyaman mendengar mamayan tuh kada nyaman kena mbak sudah bermamai kacul selawar aja nah pulang juga ciri-ciri nang bini ya Allah kayak nikah orang yang sudah kena guna-guna marah nyau maka lambat bangun ampun laki nih inya berpikiran inya merasa nikmat tuh kadada lagi nikmat tuh hilang dah dalam hidupnya sangkal nang ada pusang nang ada nang bini kulayakan bang begamat nang bini mengulai kesini setengah jam mengulai kada bangun ikam neh dasar kada bisa mengulai sian kayak pegerang lagi jernang bini kucupakan mulai kada bisa pungol hendak dimasukkan tiap belum bangun terlipat-lipat kada dimasukkan tiap hendak banar tapi kayak memasukkan belum cukup syarat maka bini kesian kayak petek kalengan plastik awak kada nyaman hidup pusang sakit hati coba nang buhan alhamdulillah apa yang rene alhamdulillah aku kawa bulik alhamdulillah no maginnya itu oh kopi sudah siapkah oh alhamdulillah bebalikan kopi adakah oh. apa aduh sar otak masuk padahal bujur juga nah senang terus jadi bini ini biar kadedem bau baras laki tapi hati senang gembira makan nang laki ini alhamdulillah terus nah aja kereda duit jadi jenang bini ada itu dalam lemari alhamdulillah ada aja tukar ada ayo kita makanan ada aja makanan itu bangun terus ininya sehat bilanya hati sehat neng itu bang mana musuhnya kan lima apalagi aku nih sudah menengkai ini naik padahakan aku coroboh biar ja
aku yang penting ikam paham himung senang bulik nini jangan diingatakan tak andi apa lagi sudah nena syukur nenang diingatakan ya kada salang di ini nek engkuak langsung kenapa itu tadi Pak Tuhan memberi dan memasukkan ke dalam hati orang yang makrifat akan pandangan-pandangan yang bujur yang dari pandangan tadi melahirkan zauq dan rasa yang membuat inya hidup tenang dan bahagia. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Perhatikan olehmu bidzikrillah, tetap memuji Allah, jangan merasa kurang rezeki apalagi menganggap hilang. Terus hati makasih ya Allah, makasih ya Allah, cukup ya Allah, labihan ya Allah. Hanya dengan pandangan seperti ini tatmainnul, hatimu tenang. Bukan banyak duit, bukan pangkat tinggi. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Mudahan jadi nang kuliah perjuangkan semampu kalian berjuang. Yang berdagang semampu kalian berdagang. Ingat, mari kita sama-sama jaga rasa di hati kita jaga. Apa nang dijaga? Pandangan kita. Apa pandangan kita? Allah selalu meliputi dengan nikmat dan rahmatnya kepada kita. Dari pandangan terlahir perasaan, dari perasaan terlahir kebahagiaan, dari kebahagiaan itulah kehidupan. Hidup itu dirasa, bukan pada badan, bukan pada harta. Hidup dirasa. Bila rasa telah seperti mengunyah gulaan manis, itulah hidupmu, hidup penuh bahagia. Tapi bila rasa seperti mengucuk atau menjilat ampadu pahit, maka itulah hidupmu penuh dengan derita, walaupun kamu hidup di dalam istana. Mari kita bujurakan rasa. Caranya bujurakan pandangan. Dari pandangan terlahir rasa. Pandangan itu didapat ada ilmu yang diberi oleh Allah. Ilmu tentang mengenal Allah. Kalau sudah ilmu mengenal Allah masuk, melahirkan pandangan, pandangan melahirkan perasaan, perasaan itulah kehidupan. Dari sana kita akan merasakan betapa sebenarnya bahagia itu apa. Mudah-mudahan waja'alal bayana tariqan liwusuliha ilal mustarsyidin, dan Allah menjadikan lagi diberi Tuhan kawa orang wali-wali itu menerangkan dan menjelaskan lil ilal mustarsyidin kepada orang yang ingin mencari tahu dan mencari jawaban. Seandainya Allah kadang-kadang muntung orang-orang soleh, niscaya ilmu itu tetap terpendam di dalam hati. Pungutan gitu nah. Pian mungut, lon mungut misalnya, janganlah ada guru di sini, ulon lon pian mungut, guru tuh mungut juga datang di mana paham? Datang di mana ngerti? Waja'alal bayana, digerakkan oleh Tuhan guru, lalu ulun paham, ini paham, menjelaskan apa yang ada di dalam hati sidin, hingga isi hati yang aturannya terpendam jadi keluar, dan itu nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ikam tuh hendak lawan bini, untung Tuhan mengucapkan yang hendak yang coba hendak nih nabi ini pahan jemitan
atau bisa kada ini nah kada ini jadi jeram bini di rumah, jangan di sini. Di rumah jangan bini. Maksudnya tukarakan cincin. Lakinya anak nukar cincin, bini salah paham, dikira bini nih. Nah karena kada besiwara timbul salah paham. Allah gerakan muntung kita untuk menyampaikan isi hati. Allah sungguh sangat tahu dan memperhatikan keperluan yang kita perlukan. Seandainya kada diulah Tuhan muntung, banyak nang salah paham. Bujuran tak? Di rumah jangan bini. Di sini supan jangan bini. Di sini jangan. Di rumah jangan dinya di rumah, di sini jinya. Maksudnya nukar tuh di sini, artinya di pasar. Nukar apa? Amun kada besiwara, nang besiwara gindahan salah paham. Tuh burut di sana situ najar. Ya kalah. Burut bila nang kaini na murut 200.000. Bilanya nang kaini na ke situ tuh. Nah 100 ja. Iyalah nya. Pikirannya nih mesum dulu sudah. Bila nang kaini nih 100, bila kaini 200. Inja bisi otak tuh bila kaini ngacak ini. Bila kaini ini. Datanginya ke sana Bapak Col dah baju. Sekalinya mengurutnya kaini nah. Mengurut kaini mun kaini nah lain 200. Kalau kaini nah. Bungul mana kawan dah tuh jarna. Bepandar tuh sudah salah paham apalagi nah. Laginya. Ini kena nang diingatakan bulik tengah deh. Waja'alal bayana, lalu Allah mengolahkan muntung besiwara menjelaskan isi dalam hati, tariqan liwusuliha, jalan untuk memaham, ilal mustarsyidin, kepada orang yang ingin mencari jawaban, ingin mencari kebenaran. Yang ada di hati orang-orang saleh itu seperti kuburan yang tidak akan bisa kita pahami isi hati orang saleh selain mereka diberi pertolongan oleh Allah menyampaikan atau mengarang sebuah kitab. Maka membaca kitab wali atau mendengarkan pandar wali adalah sebuah petunjuk kepada kebenaran dan melahirkan ketenangan. Mudah-mudahan ada undangan hari Sabtu ini, yaitu Haul Datu Amin di Benua Baru, Benua Hanyar, acara isukan insyaallah jam 9. Ini ada panitia masjid meminta kepada orang nang hendak berkurban di Masjid Raya Sabilal Mu'tadin untuk perjiwa seikong itu bebuatannya 2.250.000, 2 juta saparapat 4 sapi ini seikong. Adapun bila minta tukarakan kambing, ya kah? Di sini mereka memohon disampaikan 2,5 juta. Apabila lawan masak-masaknya, bakikah kambing nih, lawan masak-masaknya 3.250.000. Pendaftaran dapat dimulai setelah pengumuman ini. Jujur juga ya. Di kantor sekretariat Badan Pengelola Masjid Raya Sabilal Mu'tadin. Nah, artinya namanya bisi duit lah. Jujur juga menabunglah sehari 5.000, setahun 360 kali 5 berapa?
360 kali 5 lah kasih berapa? 5.000. 5.000 nya kali 10 berapa? 50 kali 100 berapa? 5.000 kali 10 berapa? 50. Kalau 5.000 kali 100 berapa? Berapa? 500 tuh 100 kali 3 berapa? Sejuta berapa? 1,5 juta ya lah. Nah 5.000 aja 300 hari 1,5 juta 60 itu 30 300 1.800.000 ya Allah. Apalagi pulang 10.000 sehari berapa? 3.600.000. Rokok 20.000 sehari. 20.000 berkorban misalnya. Pandai-pandai mencukupkan nikmat demi akhirat. Nah itu sudah berkorban tahun tadi ya, di tahun ini ndak kadusah lagi berkorban tuh tiap tahun mun ada duitnya. Kebanyakan bisa sapi di akhirat kada berguna juga ya. Diojek akan kada awak, digerep akan kada bawa. Eksekong aja. Han alasan orang engken beribu alasan. Di kampung toh, ya Allah di kampung-kampung toh perbuatan. Jadi bagi dagingnya, nah di kampung masing-masing. Jadi seberatan tuh merasakan, apalagi nak kadesuah nukar daging bari, kadesuah nukar melihat dagingnya kadesuah. Sampai waktu dibari kurban, ini apa aja sih Den? Ini daging, inilah ngaran dagingnya sih Den Han. Ya Allah, apa pian makan hari-hari kacang, dia kacang aja sih. Karena kau nukar daging, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Insyaallah Jumat kena akan datang sambungannya. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lan annahu la ilaha illallah.